iyaqhuba ingqungquthela ye-15 yamazwe e-Brics eSandton. Kudutyulwe kwasweleka umthengisi wasezitalatweni kwangxwelerheka abanye abantu kuphango lwesithuthi semali oluphanzileyo kumbindi wesixeko eThekwini. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT. Khongozelani uvimba ngokuhlwanje. Ingqungquthela ye-15 yamazwe e-Brics iyaqhuba kwiziko lengqungquthela laseSandton eRhawutini. Iinkokheli zamazwe e-Brics ezizimasele ngqungquthela zigaleleke ngokugaleleka kweli. Igqiza laseRussia likhokelwa ngumphathiswa wezangaphandle uSergey Lavrov njengokuba umongameli Vladimir Putin engekho ngenxa yomsila wengwa awukhutshelwe inkundla yobukrelemnqa kwihlabathi ngokuphathelene ne-Ukraine. Ukanti ngalemva kwemini izithethi zigalele ngokugalela kule ngqungquthela. Ngoku masiqhagamshelane nomhleli wezopolitiko uMzwandile Mbeje akhe ashwankathele ngokuqhubekileyo kuzakuthi ga ngoku. Mzwayi, siyakwamkela. Iinkokheli zamazwe e-Brics zithethile, ungabalula ntoni kwintetho yazo namhlanje? Sibonge kakhulu sisanda sibingelele nababukeli nebala. Sesizwile izinkokheli kumbe abaholi be-Brics ebekhuluma njengoba bebekhuluma lapha nje bebekhuluma esigungwini lapho i-Brics Business Forum kumbe osomabhizinisi bebephothula khona umcimbi wabo. Uyakhumbula phela ukuthi mangabe kuzoba nezivumelwano ngayo yonke into ekhulunywayo kumele osomabhizinisi bekwazi ukuhlala ukubheka ukuthi yini okuzomela ukuthi bevumelane ngayo. Sibezwileke umongameli Ramaphosa ekuphinda futhi ekugcizelela ukuthi njengoba iNingizimu Afrika ibambe le-Brics iyafisa ukuthi ke iqhutshwe futhi ke kwengezwe, kodwa ke udaba futhi oluzoxoxa loyo. NeNdiya nayo fike yakubeka ngoNdunankulu wayo yathi sekukukhulu esikwenzile ukukhombisa intuthuko ezweni layo futhi izofisa ukuthi lokhu isebenzisane na wonke amazwe e-Brics. Kanti laseRussia uzokhumbula ukuthi umongameli waseRussia akekho lapha, kodwa ke uye wakhuluma ngevideo wakubeka kwacaca ukuthi enye izinto ekuzokhulunywa ngayo indaba yokuthi mhlambe lokuhwebelana ngedola kubhekisiswe kabusha, ngoba uma kuwukuthi kuyaqhutshwa nokuthi kuhwebelana ngedola izwe elinjengeMelika liyakwazi ukuthi ke likwazi ukulawula amazwe nakuba lingeyona ingxenye yawo. iChina ke yona ikhuluma ngomlomo ngqongqoshe wezangaphandle bakubekile kwacaca ukuthi lo mhlangano umhlangano ngempela ozoguqula isimo sezwe lomhlaba jikelele. Kanti iBrazil umongameli wayo uLula da Silva yena uthe uzokhumbula ke uke waphuma embusweni emva ukuthi eqede amahlandla akhe amabili wayesephuma waba nenkinga ke waboshwa, kodwa uthe mayiphuma futhi waphuma wakhethwa waba umongameli. Uthe into ke emphathe kabi, uthe mayiphumile wabona izwe laseBrazil selehlisile ukuhwebelana nelase-Afrika, kodwa ke inhloso yakhe ukuthi njengamanje njengoba esebuyele futhi ke uzophinde ehwebelana ne-Afrika kakhulu. Yingakho umbiko onzuluke ophume kubaholi be-Brics lo njengoba bekhuluma nosomabhizinisi sisanda. Enkosi kakhulu Mzwayi, lo ke umhleli wezopolitiko uMzwandile Mbeje sithetha naye ngqo eSandton. Kusenjalo ibhunga lamashishini le-Brics lithi liyamkela ingxelo yokukhuthaza urhwebo notyalo-mali ejolise ukwandisa urhwebo phakathi kwe-Brics. Amacandelo ohlukeneyo ebhunga loshishino le-Brics athi esi sisicwangciso seminyaka eli-10 esiquka ukomeleza urhwebo ngezivumelwano zamazwe amabini. Urhwebo lwangaphakathi kwi-Brics lukhule ngomyinge wesi-7 ekhulwini kule minyaka eli-10 edlulileyo. Izicwangciso ezijolise ukunyusa izinga lorhwebo kwi-Brics ziquka uphuhliso kurhwebo lwe-Brics nemisitho yotyalo-mali. I-Brics yenza isi-7 ekhulwini yorhwebo lwehlabathi ngonyaka ka-2000, ngoku seyikhule malunga na-30 ekhulwini yorhwebo lwehlabathi. We have proposed what we call an airlift strategy. An airlift strategy will be plan to make sure that we have air connection between the Brics countries. I-Afrika ijongwe ukuba ibe nefuthe. We have now created a model for the world that moves us away from an extractive approach in terms of economic engagement towards a collaborative approach
where we can all benefit. And why this is important for the African continent, we have the resources in abundance still in our continent. Osomashishini abazimasele nkomfa bayawamkela amathuba anikezelwa yi-Brics. The airlift strategy in a nutshell is a strategy that seeks to connect currently the 5 members of Brics. But if you get the other applicants of Brics being approved, of course the pool of the connection grows quite substantially. Inkqubo yoshishino ye-Brics eMzantsi Afrika ithi kufuneka kugxininiswe kuphuhliso lweziseko ezingundoqo ukuze iAfrika iphucule urhwebo phakathi kweAfrika. Umongameli Cyril Ramaphosa noxa wakhe waseChina uXi Jinping bazibophelele ekucutheni umsantsa wezorhwebelwano phakathi kwalamazwe mabini. Okukuvele emaphethelweni otyelelo lwesine lwaseburhulumenteni lukaJinping kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje. Ngokwangoku urhwebelwano phakathi kwalamazwe mabini luxhamisa kakhulu iChina. Zombini ezinkokheli zityikitya amaxwebhu entsebenziswano. Wamukelwe ngezandla umholi wezwe elinomnotho omkhulu elilandela imelika emhlabeni wonke umongameli uXi Jinping. Umongameli uRamaphosa umnika umklomelo omkhulu umongameli waseChina uXi Jinping. I say congratulations to you for being bestowed this highest honor that South Africa gives to people who have done a great service to South Africa. Umongameli Cyril Ramaphosa usenxuse umongameli waseChina uXi Jinping ukuthi iNingizimu Afrika naye izuze ngokuhwebelana kwelamazwe. We have discussed the need to narrow the trade deficit between South Africa and China, and that one of the ways to do so is by ensuring greater market access for value-added South African goods that can be exported to the Chinese market. Umongameli uXi Jinping naye uyavumelana nomongameli uRamaphosa ukuthi iNingizimu Afrika nayo kumele izuze. Is ready to import more quality products from South Africa and continue to encourage Chinese enterprises to invest and do business in South Africa. We will work to deepen cooperation between our two countries in electric power, new energy, scientific and technological innovation. iChina iphinde yanikezela iNingizimu Afrika ngezigidigidi zamamiliyoni amarandi ukuze izokwazi ukwenza amasu amasha okuphehla ugesi ukuze kuzoqedwa lehlava sokucimacima kukagesi. South Africa deeply appreciates China's support in addressing our current energy challenges as well. This includes the donation of emergency power equipment worth 170 million and availing a grant of approximately 500 million as development assistance. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba zeSABC ePitoli. Kwalapha ezindabeni ikomiti yethutyana yeParlamente ejongene nomonakalo wenziwe ezintlekele ithi kusekuninzi ekufuneka kwenziwe ukunceda iindawo ezithwaxwe zizikhukula eMpuma Koloni. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ingqungquthela ye-15 yamazwe eBrics iyaqhuba kwiziko lengqungquthela laseSandton eRhawutini. Iinkokheli zamazwe eBrics ezizimasele ngqungquthela zigaleleke ngokugaleleka kweli. I-ANC KwaZulu-Natal ikwamkela ukutyunjwa kwamalungu aphezulu ukunceda eliqela kumalungiselelo onyulo jikelelo lonyaka ozayo. Iinkokheli eziphezulu eziquka uGqirha Zweli Mkhize, uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma, umnumzana Bheki Cele, umnumzana Senzo Mchunu nomnumzana Mike Mabuyakhulu baphakathi kweenkokheli ezityalo kweliphondo ukuncedisa kumalungiselelo ephulo lonyulo. Eliqela belibamba inkomfa nonondaba eThekwini kulandela intlanganiso yesigqeba solawulo KwaZulu-Natal. ANC kulesifundazwe umnumzana uBheki Mtolo
uyichithile ke imbiko ethi kukhona ke abanye abaholi lapha esifundazweni abangahambisani nokuqokwa kuka Mike Mabuyakhulu. It was an agreement that we really need a reinforcement to make sure that we expand our human resource capacity. What we should not run away is that experience in the movement and anywhere, even in corporate world, works. Kusenjalo umtolo uzwakalise ungasiqondi kahle isinqumo sesigungu esiphezulu sobuholi bophiko lwabesifazane ku-ANC sokuba kuhlakazwe ubuholi obusanda bukhethwa esifundazweni. I think also the Women's League NEC to where we sit as the PC is that sometimes I think they miss many steps in the process. For example, in the constitution of the Women's League and the ANC, there's no nullification. It's only a court of law can nullify a conference. You disband the elected PC. You don't nullify, you suspend or dissolve it. But also you subject that, if there are disputes in a conference, you subject dispute to a due process. You don't just get a report and then you dismiss like it. Usimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC eseThekwini. Ikomiti ethutyana ehlangeneyo nejongene nomonakalo wenziwe ezintlekele eParlamente ithi kusekuninzi kufuneka kwenziwe ukunceda indawo ezithwaxo zezikhukhula eMpuma Koloni. Le komiti ityelele sajonisi namhlanje okwesibini kwiminyaka emibini ilandelelana kulandela izantyontyho zemvula ezibangela umonakalo kulo mmandla. Lo masipala besakushukuxa intlekele zangaphambili ngethuba uphinde wahlaselwa kwakhona kulo nyaka. Lo masipala unikwa izigidi ezingama-20 ukukhawulelana nale meko yashiywa zezikhukhula kule ngingqi. Zine eziseko esezithe zaqitywa nebezikwintlekelo yonyaka ophelileyo. Indlela neebhlorho sezilungisiwe kodwa le komiti ithi kusekuninzi kufuneke kwenziwe. Kunyanzelekile kuba baphinde benze more kuloko esikubonile abakwenzile kuze kufike isuku lanamhlanje. Ilishumi iminyaka eMpuma Kapa ithwaxwa intlekele. Imadlana ke sesiyifumene sesikwazile ukuyisebenzisa yona omasipalathi bayigqiba banikwe enye ke ngokimali kulo nyaka kulo apha kuJuly. Lo masipalathi school Port St John's inikwe about 20 million ukwenzela bayizokwazi uhlangabezana neproject eziyi9. So sisebenzile lo mali masiyithethe londo kakuhle futhi njengoba ubusiva phakathi besinikeza iaccount ngalondo. And umsebenzi uyaqhuba kakuhle kodwa ibacklog inkulu kakhulu. Urhulumente wephondo uthi uyancedisana nomasipala uqinisekisa ukuba le mali yentlekele iye kweziseko ezizizo. Ndingulwandile Mbulali esajonisi. Kudutyulwe kwabulawa umuntu othengisa esitalatweni ngexesha kuqoqwedusa imoto ethwala imali kwisixeko saseThekwini KwaZulu-Natal. Abanye abantu abasibhoza abaquka abathengisi basesitalatweni bashiyeke bonzakele kulandela ukuleqana konogada bemoto ethwala imali kunye nabaphangi. Iqela elixhobileyo liphele emehlweni libetha ngezikatshiwo. Intatheli ye-SABC uVusikhumalo usinika ingxelo. Azama ukuthola ulwazi oluthe thuthu kokhulumela amaphoyisa lapha kwaZulu-Natal sisho ukuthi isigameko lesi esiholele ekutheni ukugcine kudubuleko oyedwa abantu abadayisa lapha emgwaqweni. Kodwa ke sithole ulwazi oluthe thuthu kuKenel Robert Nejunda okhulumela amaphoyisa lapha kwaZulu-Natal. Akusitshele kabanzi ngalesigameko senze kanjani ukuthi bangabantu abashonile bangaka abalimele nokuthi le mali kade bezama ukuyibamba inkunzi itholakele imali isezandleni zabasolwa noma isezandleni ezamaphoyisa. We responded to reports of shooting at a store here in Durban where security guards, armed security guards who were transporting cash were attacked by at least 10 suspects who were armed as well. One of the security guards was robbed of his rifle and the other one was carrying money, managed to get into the vehicle and drove off. One person was shot with a stray bullet and died. Police responded to the shootings and gave chase to the suspects. They abandoned their vehicle and fled on foot. We are still pursuing them and there were at least 10, but in the process of that chase, the truck which was carrying cash veered off the road and drove into vendors. Uyakusho ke nokuthi imali le laba basola bahlulekile ukuthi babambe inkunzi imali le igcine ezandleni zamaphoyisa kumanje ke amaphoyisa agcwele lapha zama futhi ukuthola kabanzi ngolwazi elingaholela ekutheni ugcine kuboshwe ke abasolwa laba babalelwa eshumini esithola ukuthi aleke ngenyawo bathe galo ephuka ngemuva ukuthi kungenele futhi nophiko lamaphoyisa iSABC. Eindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.
Usapho lwase-Islington eIconhoek eMpumalanga lisothukile emva komakhulu walo nabazukulwana bakababini abaye babulawa emlilweni emva kokubaswa kwendlu yabo ngempela veki. Omnye wabazukulwana usiwe esibhedlele, unobangela wale nyewe awukacaci. Ithe yangqongqa indlu yosapho minyaka engama-59 nomyana Khanyo neminyaka yesixhenxe nontokoto Mambane uneminyaka emithathu basweleke kule ndlu. Kukholelwa ukuba bebengaphakathi ngexa umlilo ubuqala. Uthe lo makhulu nabazukulwana xa bebezama ukusingisela ngasekhitshini baqaphela ukuba litshixwe ngaphandle ngocingo ucango. Ummelwane ozame imigudu yokunceda uthi akafikanga ngethuba ukuba asindise sisithathu, kodwa ukwazile ukumhlangula umntwana oneminyaka ka-14 kokumkhupha ngefestile. Uthi bathe xa befika bafumana umntwana ebambelele kwibhagla yocango elila ze bakwazi ukumnceda waphuma. Bathi xa bebuza ngabanye wathi bebesekhitshini kwabe ngelishwa sele kungumsindawu yonke. Olu sapho luphantsi kweli lifu limnyama lusethukile yaye lurhanela ilungu losapho njengelithela qala lomlilo. Lento iphumelele angizange isiphathe kahle njengefamily. Kuthi lo mfana sicabangela uFloyd Mnisi, umntwana number 3, and isiphathe kwabi kakhulu. Abathe babeka inqawe baza kubekwa kwikhaya lokugqibela ngalomgqibelo apha kule yadi nethe yarhanqwa ukuthintela abangenayo nanjengoko indawo yexhwayelo. Okwangoku qinisekise ngelithi umrhanelwa ukhululwe nanjengoko kungakhange kubekho ubungqina obungqamana naye yaye uphando lusaqhubeka. Kulindeleke ukuba izigidi zabemi baseZimbabwe zivote ngomso. Okwangoku kukho inzolo kwela lizwe ngabantu abazizigidi ezintandathu abaselungelweni lokuvota ngabagqatswa kwesokuba ngumongameli abali-11 abazigqatsileyo. Ifikile imini kadixelwa kuyaso ngaliyo emva kwexesha amaqela ezopolitiko ega inkxaso ngoku lithuba labavoti ukuba bathethe nabo. That's good for us. This is our nation. We are the citizen of this Zimbabwe and we have to do the right things. We are so happy for these things. We want Zimbabwe to be changed. It's going to be a very big day and I'm very happy that the president has been preaching about peace. And it seems people have accepted that. We are supposed to reveal how we feel about our nation. We have to vote as a way of exercising our rights. Limili khwelo lokuba kubekho uxolo ngokodwa livela kwabakwalizwi nabadlala indima ephambili kwimiba yaseZimbabwe. We are happy that we have got a peace in our country at the present moment, and we are still preaching peace even tomorrow, even after election. We are praying that we have peaceful election in our country. Ukanti ikomishoni ezonyulo eZimbabwe ithi konke sekumi ngendlela uqinisekisa unyulo olungenamakhwini bangomso. Ngalondlela sewuqonqothela uvimba wethu sibulele mawethu okusiboleka indlebe sinikhumbuze kaloku ezangomso siza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Mawahlangana amafuli ivume icamako basembonje vumeleni ndinirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga mbukeleli siyaphawula kaloku kakhulu amathuba kwiphondo lasentshona koloni ngaye u80% kanti ke zimvula ezingephi ezilindelekileyo pha kwindawo ezisondele kwintshona koloni lathi rhwelele ngamafu ke kwindawo ezininzi ezipha Mkamambukeli sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana zimvula ezingephi ezawuqhubeka kaloku pha kwiphondo lasentshona koloni lithi rhwelele ngamafu libe mathumbantaka ke kwindawo eziphakamileyo pha koPitoli koMahikeng napha koBloemfontein. Hlabele Mkamambukeli sijonge siyaphawula kaloku into yokubana uSouth African Weather Services uyawakhupha isilumkiso sokuba ungalindela ukulatyuza kwamaza kwindawo ezigudla inxweme pha entshona koloni nomoya ke kwindawo
ezisondelene nentshona koloni lathi rhweleleke kwindawo ezininzi. Sihlabele mkamambukeli sijonge ngomso siyaphawuleka mbukeli into yokubana phako Mahikeng ngumlilo wamadlela ongathi ulindele naphake phako Gauteng kwindawo esondele phako Pitoli nako Johannesburg. Sihlabele mkamambukeli sijonge amaqondo obushushu. Kuyaphawuleka mbukeli into yokubana ngokuhlwa athe noko abaphantsi liyabanda kakhulu pha eBloemfontein kwindaba ezixananazileyo koClockland ngalo uqanda Qox. Sijonge mbukeli phakweli kaMageba ngu-13 degrees, eRichards Bay ngu-16 degrees, kanti ke ubangaba uphaka ubhaca kotsolo komthatha nguye u-6 degrees, eMonti ngu-10 degrees, eGqeberha ngu-9 degrees, kanti ke xa sijonga pha entshona koloni nguye u-12, eSutherland liyabanda ngaye u-3 degrees. Sihlabele mkamambukeli sijonge amaqondo obushushu ngomso aphezulu ke litshisa kakhulu pha eMusuna ngo-37 degrees, kanti ke pha ePietermaritzburg ngu-30 eKomani ngu-18, eMthatha lifudumele ngayo u-23, kanti ke pha eUppenton nguye u-20 degrees, eSpringbok ngu-12. Ndisatsho ndingunonkanyezi into yokuba maziqhume iinqawe emaxhekweni kube Xhosa Zulu.